Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak raja menangkap balam, balam ditambat di tengah taman. Dari bunyi sambutan salam, nampak jamaah belum sarapan. Apa kabar semua saudara-saudara saya, sehat? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga dengan selawat ini kita mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Rabbal Alamin. Yang berhormat Datuk Dr. Haji Yusuf bin Haji Yaakob, Adun N35 Sindumin, merangkap pengerusi Khazanah Sabah Berhad. Yang berhormat Datuk Mat Bali bin Haji Musa. Yang berbahagia, oh ini nama saya sendiri. Yang berusaha Tuan Haji Awang Kuraimi bin Abdurrahman. Yang berusaha Al-Fadil Ustaz Awang Juri bin Awang Tahir. Yang berusaha Al-Fadil Ustaz Muhammad Rizwan bin Kaplin. Yang dihormati Tuan OKK Daud bin Haji Kasim. Yang berusaha Encik Abdul Hadi bin Awang Adi. Yang dihormati Encik Syahruddin bin Manro, Ketua Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat yang belum berkahwin dan belum bersunat. Semua yang hadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan yang baik dan mulia ini kita berkumpul kerana hati bahagia Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa kita buat maulid? Kita buat maulid sebab kita tidak hidup dengan Nabi, tidak makan dengan Nabi, tidak sembahyang dengan Nabi, tidak serumah dengan Nabi, tak pernah menengok Nabi. Sahabat Nabi tidak perlu buat maulid sebab mereka berjalan dengan Nabi, solat dengan Nabi, berperang dengan Nabi, tiap-tiap hari dengan Nabi. Kita yang tidak kenal dengan Nabi ini memperkenalkan Nabi kepada anak, menantu, kawan, sahabat, jiran kita dengan mengadakan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Isi maulid itu, kata Imam Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, isi maulid itu 5 saja, tak banyak-banyak. Yang pertama, baca ayat Quran. Yang kedua, baca sejarah Nabi. Yang ketiga, ada tazkirah amar ma'ruf nahi munkar. Yang keempat, ada salawat. Yang kelima, ada doa. Jadi kalau dah cukup 5 itu, maka insya Allah sudah boleh disebut dengan maulid. Makan kalau ada baik, tak ada pun tak apa. Makan sebagiannya membuat, karena itu bagian daripada sedekah. Di tempat saya namanya Maulid Arba'in. Arba'in 40. Disebut dengan Maulid Arba'in kerana maulid dibuat 40 malam. Jadi saya sangka 40 malam ni dah banyak betul maulid. Ya, tiap malam lebih 1 bulan. Tapi bila saya pergi ke Aceh, ujung Sumatera bagian atas sekali, saya tanya mereka, di sini maulid berapa lama? 90 hari, 3 bulan. Jadi kalau saya lah duduk di situ 3 bulan, balik gemuk. Makan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada kesempatan yang baik dan mulia ini kita berselawat. Selawat pendek, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lain kepala, lain isinya, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain kepala manusia, lain ya, cara dia buat selawat. Maghribi lain bunyi selawat, Sudan saya dengar lain bunyi selawat, di Mesir pun dengan irama yang orang Melayu pun dengan lagu-lagu nagam dia. Maka ini semua adalah tradisi. Nabi tidak pernah melarang. Begitu juga dengan azan. Azan ada lagunya. Bayati, Soba, Sika, Nahawan, Jaharka, Ras. Maka itu semua baik semua. Jadi sesiapa yang membaca selawat
dengan ada lagu, ada irama baik. Bagi sesiapa yang tak suka, dia baca selawat lurus-lurus saja pun baik juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi ada orang yang suka dengan dilantunkan. Tadi bila saya turun, maka disambut dengan selawat. Maka kita pun juga di kampung saya, kalau ada akikah, ada walimah, ada nikah, ada pindah rumah, orang ramai-ramai berselawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Maka semuanya baik. Ada pula berselawat dengan dipukulkan duf gendang, maka memukulkan itu pun baik. Kata Nabi SAW, a'linu hadzal nikah. Kalau ada walimah nikah, jangan diam-diam, a'linu, buat istiharkan beramai-ramai. Waj'aluhu fil masajid, buat akad nikah di masjid. Wadribu alaihi bidufuf, pukulkan gendang. Itulah kenapa ada tradisi memukulkan gendang. Ketika Nabi balik daripada perang, datang sahabat, seorang perempuan. Ya Rasulullah, ya, saya bernazar. Apa nazarnya? Saya bernazar, nanti kalau engkau pulang perang dengan selamat, saya akan pukulkan gendang ini. Boleh apa tak boleh? Kata Nabi, pukulkanlah gendang itu. Itulah mengapa di beberapa kawasan daerah memukulkan gendang. Hadrah. Hadrah diambil dari kata hadar. Hadrah maknanya merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan dia hadir. Walaupun yang datang itu ustaz, habaib, maka ketika mereka datang disambut dengan tala'al badru alaina. Hadrah, merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid dibuat di masjid, ramai, semua orang datang, puan, tuan, datuk, datin, baik, tak salah. Tak sanggup membuat di masjid, dibuat di rumah-rumah juga baik. Untuk apa? Untuk mengingatkan kepada anak keluarga kita, kalau kita mati nanti, maka mereka pun juga akan buatkan maulid untuk anak-anak kita, dan anak-anak kita pun nanti akan buatkan maulid pula untuk cucu-cucu kita. Dan kita buat macam ini sekarang, ini kita meneruskan tradisi yang dibuat oleh datuk-datuk kita dulu. Maka insya Allah sampai hari kiamat negeri kita sepitang, betul? Maka insya Allah sampai hari kiamat terus ada Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Biasanya kitab maulid yang dibaca macam-macam. Dari mulai yang paling tua namanya Maulid Ad-Daibai dari Yaman. Selesai Maulid Ad-Daibai ada lagi namanya Maulid Burdah. Maulid Burdah ini ditulis oleh Imam Al-Busiri dari Alexandria, Mesir. Makamnya di Alexandria, Iskandaria. Selepas itu Ad-Daibai Yaman. Kalau Al-Busiri di Alexandria, Mesir. Lalu kemudian Imam Abu Ja'far Al-Barzanji. Al-Barzanji ini ulama daripada Yaman. Lalu kemudian dia menjadi mufti, ulama daripada Madinah Al-Munawwarah menjadi mufti di Yaman. Beliaulah menuliskan syair-syair Al-Barzanji. Lalu kemudian daripada Yaman ada namanya Habib Ali Al-Habsyi. Maka kita sebut dia dengan Simtud Durar. Lalu kemudian sekarang masih ada lagi Habib Omar bin Hafiz menuliskan Maulid Ad-Diya'ul Lami'. Ini semua adalah maulid-maulid. Isi daripada syair-syair maulid ini 3. Yang pertama, sejarah Nabi. Yang kedua, solawat Nabi. Yang ketiga adalah doa-doa di dalamnya. Kadang orang campurkan antara Barzanji dengan Simtud Durar dengan Ad-Daibai. Yang biasa saya lantunkan dalam maulid. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Muhammadun sayyidul kaunaini,
Nabi Muhammad adalah pemimpin semesta alam. Sayyidul kaunaini wathaqalaini, dari kalangan manusia dan jin. Min urbi wa min ajami, dari kalangan orang Arab dan orang ajam yang bukan Arab. Dialah pemimpinnya. Nanti ketika kita berkumpul semua di padang mahsyar, yang Arab, yang tak Arab, yang Nabi, yang tak Nabi, yang Yahudi, Bani Israel, semuanya pemimpin kita adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah berselawat, malaikat berselawat. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman, sallu alaihi, berselawatlah kamu. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Kata sahabat Nabi, kalau mengucapkan salam kami tahu. Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ya Habibullah, Assalamu alayka ya awwala khalqillah, Assalamu alayka ya Safwatullah, Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tapi mengucapkan selawat kami tak tahu. Maka turunlah wahyu diajarkan kepada Nabi Muhammad. Nabi mengajarkan kepada kita, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi kata Syekh Ali Jum'ah, solawat yang paling elok adalah solawat yang ada Ibrahimnya di dalam. Maka disebut dia dengan solawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Majlis, setiap majlis. Maka kadang kalau kita berjumpa dengan orang, bila bersalaman, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kenapa orang kalau berjumpa bersalaman dia ucapkan selawat kepada Nabi? Karena kata Nabi, setiap ada majlis orang berkumpul, kalau tidak dibacakan selawat, maka majlis itu majlis bangkai, majlis busuk, majlis berbau. Maka orang yang berdua pun walaupun tak ramai berdua, dia tidak ingin majlis dia berdua itu menjadi majlis yang tak baik. Maka ketika bersua berdua, dia tetap ucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ma min muslimaini, dua orang muslim, yaltaqiyani berjumpa, wa yatasafahani berjabat tangan, illa ghufira lahuma, diampunkan dosa mereka, malam yatafarraqa, sebelum dia berpisah. Maka kita pun juga di dalam majlis ini sudah berkali-kali berulang-ulang kita ucapkan selawat kepada Nabi. Dan insya Allah dengan selawat itu mudah-mudahan kita istiqomah insya Allah. Ada model selawat yang di dalam selawat itu ada doa sekali. Dia selawat, kalau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, tak ada doa di dalamnya. Tapi Allah tetap berikan balasan. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttan anhu asyara sayyiat, dihapuskan 10 kesalahan. Wa rufi'an lahu asyara darajat, dinaikkan 10 tingkatan derajat. Tapi dalam selawat itu tak ada doa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tak ada doa khas untuk kita, tapi Allah tetap beri balasan. Nah, ada dalam solawat itu ada doanya sekali. Itu yang selalu juga kita baca dalam program-program tahlil, dalam takziah orang meninggal, dalam walimah, dalam acara nikah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat innaka sami'un qaribum mujibud da'wat wa ya qadhiyal hajat. Ini afdal baik semuanya. Hanya saja solawat ini ada yang diajarkan Nabi Muhammad SAW dan ada solawat yang dibuat oleh para ulama, maka semuanya baik. Kenapa boleh solawat itu dibuat oleh para ulama? Mana dalilnya? Suatu ketika Nabi sembahyang, Sami'allahu liman hamidah. Nabi hanya mengajarkan doa Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Tapi rupanya sahabat di belakang ada dia baca doa agak lain. Sami'allahu liman hamidah. Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Selepas salat Nabi tanya, siapa tadi yang membaca doa yang tak pernah saya ajarkan? Saya hanya mengajarkan doa Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Kamu tadi saya dengar ada bacaan lain. Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Selepas salat Nabi tanya, siapa tadi yang membuat doa itu?
Lelaki itu menjawab, saya ya Rasulullah yang membuat doa itu. Kata Nabi, futihat abwabus sama. Saya tengok pintu langit terbuka, turun malaikat berlomba-lomba ingin mencatat menulis doa yang sudah engkau baca tadi. Itulah dalil bahwa boleh membuat doa, walaupun doa itu tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis Nabi, tidak diajarkan oleh Nabi Muhammad. Boleh kita membuat doa selama doa itu tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW. Berdasarkan hadis ini, kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari, jawazu ihdatsiz dzikri fi shalah ma lam yukhalif bil ma'sur. Boleh membuat bacaan solat dalam solat selama tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Kalau di dalam solat saja boleh, apalagi di luar solat. Hanya saja kalau kita buat doa, doanya berbahasa Arab. Kalau berbahasa Melayu, maka solat kita batal. Jadi kalau dalam solat itu kita buat doa berbahasa Melayu, apakah ketika sujud, ataupun ketika duduk, ataupun ketika tentang tasyahud, at-tahiyatul mubarakatuh sampai fil alamina innaka hamidum majid. Lepas itu kita berdoa sendiri, ya Allah lariskanlah perniagaan saya, batal sembahyang. Tapi kalau kita baca dengan doa bahasa Arab, Allahumma rzuqni rizqan halalan thayyiban mubarakan fi, tak batal salat. Walaupun doa itu tidak diajarkan Nabi, tidak diajarkan Allah dalam Quran, tidak ada dalam hadis Nabi, maka doa itu tetap boleh dibacakan, baik dalam doa solat sunat maupun dalam solat fardu, maupun dalam sujud, maupun ketika tegak, maupun ketika di akhir tasyahud. Mana dalilnya? Imam Syafi'i mendoakan. Imam Syafi'i punya murid namanya Imam Hambali. Dia Imam Ahmad bin Hanbal yang masyhur dengan nama Imam Hambali. Lalu kemudian ketika Imam Syafi'i meninggal, Imam Hambali mendoakan gurunya. Apa kata Imam Hambali? Da'autu lisyafi'i fi salati. Saya doakan guru saya Imam Syafi'i dalam sembahyang saya. Arba'ina sanah, 40 tahun. 40 tahun. Apa bunyi doanya? Rabbi firli wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Rabbi firli, ampunkan saya. Wali walidayya, ampunkan ibu bapa saya. Wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ampunkan Imam Syafi'i. Jadi kalau puan-tuan nanti berdoa dalam sembahyang, baik waktu sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, selepas itu dia tambah doa Rabbi firli wali walidayya wali Ustaz Abdul Somad. Boleh, tak salah, baik sunat fardu wali sunat. Tapi kalau doanya lupa bahasa Arab, ampunkanlah dosa Ustaz Somad, dia tadi tazkirah kejap saja tak lama, batal solat. Sebab bila ada keluar yang bukan bahasa Arab daripada mulut kita, batal. Tapi kalau kita bacakan dalam hati, boleh. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba paling dekat dengan Allah bukan waktu dia di Makkah, bukan waktu dia di Ka'bah, bukan waktu dia di Taman Raudhah. Orang paling dekat dengan Allah ketika dia sedang sujud. Fa'aksiru fihi du'a, maka perbanyaklah doa ketika sedang bersujud. Berapa lama Nabi berdoa ketika sedang sujud? Kata Sayyidatuna Aisyah, istri Nabi yang menengok Nabi bagaimana Nabi sembahyang. Nabi pernah membaca ayat panjang dalam solat dan sujudnya sepanjang ayatnya. Jadi kalau ayat dia baca surah yang panjang, sujudnya sepanjang ayatnya. Tapi kenapa imam-imam kita hanya membaca setakat paling banyak 7? Karena kata Imam Al-Hasan Al-Basri, tasbih yang sikit 3, yang sedang 5, yang paling banyak 7. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, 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 subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lebih daripada 7 makruh. Sebab apa? Sebab makmum berkunang-kunang. Makmum boleh sakit kepala, pusing kepala. Sebab apa? Sebab terlalu lama sujud. Maka yang dimaksud lama sujud ketika sedang sembahyang bersendirian. Solat sunat hajat, solat sunat tahajud, solat sunat witir, solat sunat di rumah. Adapun menjadi imam, idza amma ahadukum falyukhaffif, kalau kamu menjadi imam, maka ringankanlah bacaannya, tidak terlampau pendek, tidak terlampau panjang, tidak terlampau lama, tidak terlampau sekejap. Maka insya Allah mudah-mudahan amalan-amalan sunnah Rasulullah SAW dengan maulid ini dijelaskan oleh para alim, para ulama kita, dapat kita amalkan sehingga kita istiqomah. Dengan barakah maulid ini mudah-mudahan kita semua istiqomah insya Allah. Apakah Abdul Somad yang berada di atas yang dimuliakan
yang disanjung-sanjung, yang dialu-alukan, yang disambut, yang dikawal lebih mulia daripada saudara saya yang di bawah kepanasan? Belum tentu. Boleh jadi mereka lebih dulu masuk surga daripada Abdul Somad. Betul apa tidak? Oh, betul kata jamaah. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tidak menengok badan kamu. Wala ila suwarikum. Allah tak menengok rupa kamu. Walakin yanzuru ila qulubikum. Yang ditengok Allah adalah hati kamu, wa a'malikum, dan amal kamu. Dulu zaman Nabi Muhammad SAW, orang yang paling mulia adalah Quraisy, paling tinggi Quraisy. Arab yang keturunan Nabi Ibrahim. Di bawah Quraisy yang Arab tapi bukan keturunan Nabi. Yang di bawah itu lagi adalah Ajam yang bukan Arab. Yang paling bawah sekali adalah yang berkulit hitam dari Afrika. Bilal bin Rabah, Miqdad bin Aswad, Najasyi, ini yang paling rendah. Maka ketika Nabi Muhammad SAW datang, maka yang paling tinggi jatuh ke paling bawah, yang paling bawah naik ke paling atas. Siapa yang paling tinggi? Abu Lahab. Sebab Abu Lahab adalah anak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib anak Hasim, Hasim anak Abdi Manaf anak Qusay keturunan Adnan anak cucu Ismail anak Ibrahim alaihissalam. Jadi Abu Lahab itu darahnya adalah darah Nabi Ibrahim, darah Nabi Ismail turun kepada Abu Lahab. Abu Lahab yang di atas turun ke bawah. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jiliha hablum mim masad. Yang paling tinggi Quraisy menjadi jatuh ke bawah. Siapa yang paling rendah? Bilal. Bilal paling rendah sebab di Afrika. Kampung Bilal itu namanya Nubia. Ini Afrika, yang paling atas Mesir, di bawah Mesir Sudan. Di situ ada kampung namanya Nubia. Berbatasan, bersempadan antara Mesir dengan Sudan itu ada kampung namanya Nubia, Afrika Utara. Orang Nubia ini warna kulitnya dua saja, hitam dan hitam sekali. Tak ada warna lain. Bilal bin Rabah yang paling bawah, paling rendah, miskin, hitam, budak, hamba sahaya, tak ada apa-apa. Tapi Bilal diangkat Allah menjadi paling atas. Bila Nabi mengangkat Bilal? Waktu Fathu Makkah, pembebasan kota Makkah, tahun 8 Hijrah, Nabi membersihkan Ka'bah. 360 patung berhala dari batu, dari besi, dari kaca, dari emas, dari perak, semuanya dihancurkan. Lalu kemudian tibalah masanya. Siapa yang akan naik ke atas Ka'bah mengumandangkan azan? Nabi tidak memanggil Abu Bakar, Nabi tidak memanggil Umar, Nabi tidak memanggil Utsman, Nabi tidak memanggil Miqdad, Nabi memanggil Bilal bin Rabah. Wahai Bilal, naik ke atas. Bilal yang selama ini paling rendah, hitam, susah, miskin, budak, hamba sahaya. Bilal naik ke atas, dia yang mengumandangkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kata orang kafir musyrik jahiliyah di Makkah waktu itu? Alhamdulillah ayah saya dah mati sehingga tidak menengok burung gagak hitam ini naik ke atas Ka'bah. Jadi Islam bukan hanya setakat sembahyang, bukan hanya setakat puasa sunat, bukan hanya setakat berzikir baca Quran, bukan hanya setakat jaga malam tahajud, tapi juga bagaimana kita merendahkan hati kita, yang kita merasa lebih tinggi menjadi jatuh ke bawah, yang di bawah boleh naik ke atas. Inilah yang membuat Abu Jahal, Abu Lahab, dan abu-abu yang lain tak sanggup. Karena mereka untuk duduk bersama dengan Bilal ini merasa berat. Bilal yang susah, Bilal yang hitam, Bilal yang budak kami. Kenapa kami boleh satu majlis dengan Bilal? Nabi Muhammad SAW ingin mengangkat darjah manusia. Manusia ini sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La fadla bainal Arabi wal Ajam. Tak ada beza antara yang Arab dengan yang bukan Arab. Wala farqa bainal abyadi wal aswad. Tak ada beza antara yang putih dengan yang hitam. Kullukum min Adam. Semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab. Dan Adam dari tanah. Dari tanah balik kepada tanah, akan dimakan cacing tanah, masuk ke lubang tanah. Maka kita tiada kemuliaan. Kita mulia karena asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kalimatu haqqin 'alaiha
Kalimat hak, 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu pula nanti kita akan dibangkitkan di padang mahsyar bersama Nabi Muhammad dan masuk ke dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Nabi memanggil Bilal, "Bilal, ta'al, Bilal, kesini sekejap." "Ada apa ya Rasulullah?" "Sami'tu dafana 'alaika baina yadayya fil jannah." Saya mendengar suara selipar engkau di dalam surga. Lalu Nabi berkata kepada Bilal, "Apa amalan engkau wahai Bilal?" Kata Bilal, "Saya tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas wudhu." Bagi yang sudah melaksanakan, alhamdulillah. Bagi yang masih ragu-ragu, dalilnya sahih, tiada keraguan sedikit pun, hadisnya sahih. Malam nanti boleh, siang boleh, pagi boleh, petang boleh. Ambil wuduk, selepas ambil wuduk, usalli sunnatal wuduk raka'ataini lillahi ta'ala. Ini pun tak pernah dibuat Nabi. Salat sunat wuduk tak pernah dibuat Nabi. Salat sunat wuduk tak pernah disuruh Nabi. Salat sunat wuduk tak pernah diperintahkan Nabi. Nabi hanya mendengar suara selipar Bilal di dalam surga. Maka Nabi memanggil Bilal, "Apa amal engkau wahai Bilal?" Kata Bilal, "Saya tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas berwudu." Ini juga dalil bagi orang membantah yang mengatakan kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Pendek saja kaidah yang dibuat orang sekarang, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Seandainya kaidah itu yang dipakai Nabi, pasti Nabi memanggil Bilal, "Bilal, kesini sekejap. Apa amal engkau?" "Amal saya solat sunat selepas wudhu. Kalau tidak, saya buat bid'ah." Awak pelaku bid'ah, masuk neraka jahanam. Tapi Nabi tak ada mengatakan itu kepada Bilal. Nabi mengatakan bahwa amal engkau ini baik wahai Bilal. Itu namanya hadis takriri. Kalau ada orang mengatakan Nabi yang melakukan, hadis fi'li. Nabi yang mencakapkan, hadis qauli. Nabi tidak mencakapkan, Nabi tidak mengatakan, Nabi tidak mengucapkan, Nabi tidak melakukan, tapi dia bersetuju dengan perbuatan sahabat. Hadis takriri. Selepas Bilal ditanya. Waktu Bilal belum ditanya, hadis apa namanya? Maka dia bukan hadis. Kenapa Bilal boleh berani melakukannya? Karena perbuatan itu tidak bercanggah dengan Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak sekali nama-nama solat yang tidak dibagi nama oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masuk ke dalam masjid, keluar daripada masjid, masuk masjid, solat sunat 2 rakaat. Tadi kamu sembahyang apa? Solat sunat tahiyatul masjid. Nabi tak pernah bagi nama itu. Tunjukkanlah kita mana hadis yang Nabi bagi nama solat tahiyatul masjid. Tak ada. Nabi hanya mengatakan, "Idza dakhala ahadukumul masjid." Kalau kamu masuk masjid, fala yajlis, jangan duduk, hatta yusalli rak'ataini, hingga solat 2 rakaat. Namanya tak ada. Jadi membagi nama 2 rakaat tahiyatul masjid itu pun bid'ah, karena Nabi tidak pernah membagi nama itu. Jadi kalau kita mengatakan nama yang dibuat-buat itu adalah bid'ah, berarti apa namanya? Nanti bila saya ditanya orang, "Tadi Ustaz Somad solat apa?" "Tadi saya solat apabila kamu masuk masjid maka janganlah duduk kecuali solat 2 rakaat." Panjang betul namanya. Maka dibuatlah nama yang pendek, solat sunat 2 rakaat. Solat sunat nisfu Sya'ban. Tak pernah Nabi membuat solat sunat nisfu Sya'ban, tapi memperbanyak solat sunat di malam nisfu Sya'ban adalah amalan Nabi. Solat apa namanya? Bersesuaian dengan nisfu Sya'ban, solat nisfu Sya'ban. Nabi bertamu ke rumah sahabat. Sampai di rumah sahabat, Nabi diberikan jamuan makan. Selepas makan Nabi minum. Selepas minum Nabi bertanya, "Aina turidu an usolli?" Di mana kamu mahu saya melaksanakan solat di rumahmu ini? Lalu sahabat itu menunjuk tempat di sudut rumahnya. "Solatlah di sini ya Rasulullah." Lalu Nabi pun solat di sudut itu. Solat apa namanya? Tak ada namanya. Apa usollinya? Bagaimana niatnya? Usolli sunatan rakaataini, selepas dibagi jamuan makan lillahi ta'ala. Doa yang paling afdal adalah doa yang didahului dengan solat 2 rakaat. Maka ini masuk dalam yang disebut dengan solat sunat hajat. Hajatnya ingin mendoakan sahibul bait. Hajatnya ingin mendoakan orang supaya lekas jumpa jodoh menikah. Hajatnya ingin supaya yang sudah menikah punya anak keturunan. Usolli sunnatal hajat rakaataini lillahi ta'ala. Begitulah amalan-amalan yang dulu namanya belum ada, namanya datang belakangan. Begitu juga dengan amalan-amalan yang dulu belum ada, tapi kemudian ada belakangan. Tapi dasar
asas daripada dalilnya tetaplah dari Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka perbuatan-perbuatan kita yang amat sangat banyak sekali, selama dalil amnya masih ada, maka dia masih bernaung di bawah Quran dan sunnah. Adapun perbuatan yang tidak boleh, yang bid'ah, yang dhalalah, yang mungkarah, bid'ah dibuat-buat, dhalalah sesat, finnar masuk neraka, itu adalah perbuatan yang tak ada dalil sama sekali. Tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis, tak ada dalam ijma', tak ada dalam qiyas. Hari panas terik, pergi ke bawah tiang, lalu kemudian tegak sampai berpeluh, menatap matahari ke atas. Bila ditanya, apa yang sedang awak lakukan? Semakin berpeluh, semakin banyak pahala. Itu bukan saking banyak peluh, banyak pahala. Makin banyak peluh, banyak sakit kepala. Maka ini bukan perbuatan yang baik. Karena tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam sunnah, tidak ada dalam hadis, tidak ada dalam ijma', tidak ada dalam qiyas. Tidak ada tuntunan dari Allah dan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun bahagia dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa bahagia dengan lahirnya Nabi, Nabi pun bahagia dengan lahir dirinya. Mana contohnya? Nabi beribadah pada hari Isnin. Kenapa engkau berpuasa hari Isnin ya Rasulullah? Dzaka yauma wulidtu, hari Isnin aku dilahirkan. Itulah dasar kita berbahagia pada bulan Rabiul Awal, dan tidak hanya pada Rabiul Awal, pada setiap hari Isnin pun kita berbahagia. Kenapa? Karena hari Isnin kelahiran Nabi Muhammad SAW. Nampaknya puan berbahagia betul hari Isnin ini. Iya Ustaz Abdul Somad. Kenapa puan berbahagia? Setiap hari Isnin inilah suami saya bagi belanja lebih sikit. Supaya apa? Supaya saya memasak, supaya saya siapkan gulai, supaya saya siapkan manisan, supaya saya undang jemput jiran tetangga semuanya. Kami membaca maulid, kami berzikir, kami berselawat, kami berdoa di rumah yang kecil. Maka setiap rumah membuat anak menantu tahu, itu kita sudah mewariskan sesuatu tradisi yang baik. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan, siapa yang membuat sesuatu yang baik, falahu ajruha, dia dapat pahalanya, wa ajru man amila biha, orang yang meneruskannya nanti selepas dia mati juga akan dapat pahalanya sampai pada hari kiamat, min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'un, tanpa mengurangi pahala orang yang membuat pertama kali. Jadi siapa pertama kali yang membuat maulid, menyusun syairnya, menyusun selawatnya, dikumpulkan orang ramai, maka sampai hari ini dia mendapatkan pahalanya. Mudah-mudahan kita yang hari ini ada anak-anak kita yang hadir, belia-belia kita, nanti selepas kita mati menghadap Allah, kita akan meneruskan tradisi ini. Maka insya Allah kita yang sesudah mati pun juga akan dapatkan pahala amal jariahnya insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama di kota Makkah Al-Mukarramah 13 tahun. 40 tahun dapat wahyu, 13 tahun setelah dapat wahyu. 40 tambah 13, 53 tahun. Nabi tidak ada kekuasaan. Dia sembayang di samping Ka'bah. Datang Abu Jahal, Abu Lahab mencekik, menyungkup kepala dia dengan kain. Mereka siramkan dengan kotoran. Itulah kenapa tidak ada solat fardu di masjid selama di kota Makkah. Selama di kota Makkah tidak ada solat fardu di masjid, sebab takut ditangkap, dicekik, dilempar, dibunuh oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Jadi kalau ada di Sepitang ini ada orang Sepitang yang tak pernah ke masjid, berarti dia takut dicekik Abu Jahal, Abu Lahab. Kenapa laki awak tak pernah ke masjid? Dia takut ditangkap Abu Jahal dan Abu Lahab. Tapi selepas Nabi pindah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, disitulah mereka sholat berjamaah beramai-ramai di Masjid Nabawi. Dan yang menjadi imam adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi imam. Selepas Nabi jadi imam, Nabi mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nabi menghadap ke jamaah. Sebetulnya selepas sembahyang itu, imam itu menghadap ke jamaah atau menghadap ke kanan. Dua riwayat. Riwayat yang mengatakan menghadap ke kanan, bahwa jamaah meminta sebelah kanan Nabi. Sebab ketika Nabi menghadap ke hadapan, yang paling afdal jamaah sebelah kanan. Selepas sembahyang, Nabi menghadap ke jamaah,
maka yang afdal adalah jamaah sebelah kanan. Itulah dalil pertama kalau lepas sembahyang imam menghadap ke kanan, karena jamaah ingin mendapatkan barokah sebelah kanan. Tapi riwayat yang kedua, Nabi menghadap ke jamaah. Di Sipitang imam menghadap ke kanan atau ke jamaah? Nampaknya banyak yang tak ke masjid. Nabi menghadap ke jamaah, itu adalah riwayat yang kedua. Sebab Nabi selepas dia sembahyang, dia menghadap ke jamaah, dia nak cek satu-satu. Aina fulan, asyahidun fulan, asyahidun fulan, asyahidun fulan, mana si fulan, mana si fulan, mana si fulan. Kenapa tidak datang solat berjamaah? Sekarang banyak saya tengok imam, selepas sembahyang dia menghadap ke jamaah, tapi mata dia menunduk. Sebab dia pun takut dengan jamaah. Kalau saya jadi imam, saya selepas sembahyang tak pernah saya menghadap ke jamaah. Kenapa? Sebab saya tak ada kuasa nak menanya mana si fulan, kenapa tak datang.